Subhanallah, mada unzila al-laylata minal fitani wa mada futiha minal khazaini ayudu sawahib al-hujari farubba kasiyatin fid dunya 'aliyatun bil akhirah. Diriwayatkan dari Ummu Salamah radhiyallahu anha, pada suatu malam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bangun dan berkata, Subhanallah, berapa banyak al-fitan, cubaan-cubaan, derita-derita telah diturunkan pada malam ini, dan berapa banyak harta telah disingkapkan. Pergi dan bangunkanlah para penghuni rumah ini, isteri-isteri Nabi SAW untuk solat. Orang yang berpakaian bagus di dunia boleh jadi telanjang di hari kiamat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على تمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Hadis diletakkan oleh Imam Al-Bukhari dalam bab al-ilmi wal-idhati bil-laili, bab menyampaikan ilmu dan nasihat di waktu malam. Diletakkan tajuk ini disebabkan hadis yang akan diletakkan oleh Imam Al-Bukhari adalah menyentuh tentang menyampaikan ilmu dan nasihat. Dua perkara, ilmu dan juga nasihat. Ilmu berupa pemberitahuan, nasihat berupa anjuran. Maka dua perkara ini yang terjadi di dalam satu malam di rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketika diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari, diletakkan tajuknya yaitu bab menyampaikan ilmu dan nasihat. Diasingkan dua perkara, ilmu dan juga nasihat, supaya seseorang itu bila mana menyampaikan ilmu hendaklah diiringi dengan nasihat berupa anjuran, berupa galakan, agar supaya beramal dengan ilmu. Kalau menyampaikan isi kandungan berita apa saja, tapi galakan dan atau nasihat mengajak kepada orang lain dengan supaya berbuat ilmu yang disampaikan, maka ini adalah nasihat. Hadis ini diriwayatkan oleh Ummu Salamah, istri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ummu Salamah salah seorang istri baginda Rasulullah yang mempunyai sejarah tersendiri, khususnya dalam peristiwa perjalanan hijrahnya. Ummu Salamah yang termasuk daripada orang-orang yang beriman kepada Rasulullah ketika berada di kota Mekah bersama dengan suaminya Abu Salamah. Ketika beriman, ini sebelum menikah dengan Rasulullah. Ketika mereka berdua beriman, dan kita tahu dalam sejarah kaum muslimin ketika berada di Mekah adalah ditindas, ditekan dan juga diseksa, sehingga baginda Rasulullah pun menganjurkan kepada muslimin di Mekah untuk berhijrah. Sebahagian daripada mereka berhijrah ke Habasyah, dan berlaku lebih daripada sekali hijrah ke Habasyah, yang akhirnya adalah hijrah itu berakhir dengan hijrahnya kaum muslimin menuju ke kota Madinah. Ketika dapat arahan daripada Rasulullah untuk berhijrah ke kota Madinah, maka semua kaum muslimin yang mampu untuk keluar semuanya meninggalkan kota Mekah semata-mata untuk mencari kebebasan di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian, hijrah pada ketika itu adalah menjadi wajib, disebabkan oleh kerana ketidakmampuan atau ketiadaan kebebasan kaum muslimin untuk mengabdikan diri di kota Mekah. Maka sesiapa sahaja berada di sebuah tempat yang tidak mendapati kebebasan untuk beribadah kepada Allah, maka perlulah orang itu berhijrah ke tempat di mana dia boleh untuk
mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian di dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala menegur kepada golongan yang enggan untuk berhijrah sementara mereka mampu berhijrah. Alam takun ardullahi wasi'atun fatuhajiru fiha. Bukankah bumi Allah ini luas sehingga kamu boleh berhijrah di mana saja bumi Allah untuk kamu beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini teguran kepada sebahagian yang mampu berhijrah tapi tidak mahu berhijrah sehingga tertekan keadaannya, terpaksa ikut dalam peperangan yang ketika itu berada di pihak kaum musyrikin. Karena dipaksa oleh kaum musyrikin untuk join dengan guru mereka, sebahagian daripada mereka terbunuh dalam peperangan Badar. Maka Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat tersebut, alam takun ardullahi wasi'atun. Tidakkah bumi Allah ini, bukankah bumi Allah ini luas yang kamu boleh pergi di sana, boleh berhijrah, boleh beribadah di situ. Tapi kenapa kamu tidak berhijrah sehingga kamu terbunuh dalam saf kaum musyrikin? Maka ini adalah merupakan pentingnya seseorang bila mana hidup di sebuah tempat yang terhalang untuk mengabdikan diri kepada Allah, untuk berhijrah ke tempat yang lain. Ummu Salamah merespon dan juga suaminya Abu Salamah untuk berhijrah, akan tetapi dihalang oleh dua kabilah, dihalang oleh dua keluarga. Keluarga Abu Salamah menghalang Abu Salamah untuk berhijrah. Keluarga Ummu Salamah menghalang Ummu Salamah untuk berhijrah. Maka masing-masing menarik kepada dua orang ini. Abu Salamah dibawa, ditarik oleh keluarganya. Ummu Salamah ditarik oleh keluarganya, sehingga Abu Salamah yang boleh melepaskan diri ketika itu dan sempat lari, maka Ummu Salamah yang dibawa oleh ahli keluarganya. Tinggal seorang anak kecil yaitu Salamah, anak kepada dua pasangan ini. Maka saling tarik menarik keluarga Abu Salamah dan juga keluarga Ummu Salamah, masing-masing nak menarik anak itu untuk dijaga oleh mereka. Maka pada akhirnya tangan anak itu yang ditarik oleh dua keluarga ini terlepas daripada genggaman tangan keluarga Ummu Salamah dan dibawa oleh keluarga Abu Salamah. Dengan demikian Ummu Salamah terpisah dengan anaknya, terpisah dengan suaminya. Ini keadaan Ummu Salamah ketika berhijrah ke kota Madinah. Ummu Salamah berada di keluarganya, terpisah daripada anaknya dan suaminya pun melangsungkan perjalanan untuk berhijrah. Sehingga Ummu Salamah hari demi hari menitiskan air mata sedih berpisah dengan ahli keluarga tersayang, yang pada akhirnya Allah Subhanahu wa taala menggerakkan hati keluarga Ummu Salamah dengan mengatakan, adakah kamu nak jaga ini perempuan yang dipaksa juga untuk keluar daripada agama Muhammad, tak nak keluar pun juga engkau pun berbuat zalim kepada perempuan yang dipisahkan daripada suami dan anaknya. Buat apa kamu juga nak jaga kepada perempuan ini? Lepaskan saja dia. Maka dilepaskan Ummu Salamah dan anaknya pun juga dilepaskan, sehingga dibawa oleh Ummu Salamah untuk berhijrah menuju ke kota Madinah seorang diri bersama dengan anak yang masih kecil. Dalam perjalanan sampai ke satu kawasan di tanah halal Tan'im atau di satu tempat, berjumpa dengan seorang kafir yang ketika itu bertanya kepada Ummu Salamah, kamu nak pergi mana? Kalau aku nak pergi jumpa dengan suami aku. Kata orang kafir ini mengatakan, tak selayaknya perempuan berjalan menempuh perjalanan yang begitu jauh seorang diri. Jom, aku temankan kamu. Ditemankan oleh seorang kafir, tidak beriman kepada Allah, hanya untuk menjaga kehormatan seorang perempuan walaupun lain agama. Ummu Salamah yang mengisahkan perjalanannya, ini kafir tidak mengambil peluang pun untuk mengurang, tidak banyak untuk bercakap. Kafir tahu tanggung jawab sebagai seorang lelaki menjaga kehormatan wanita. Aib bagi mereka mengurat kepada perempuan orang lain. Dihantarkan daripada Mekah sampai ke dekat Quba situ. Berhari-hari perjalanan itu menginap di setiap tempat, tidak duduk di tempat yang berhampiran, jauh situ. Disediakan tempat khusus untuk Ummu Salamah dan dia pergi jauh situ. Menghindarkan diri daripada untuk
melakukan perbuatan yang hina. Ini tak beragama Islam pun juga masih menghormati kemuliaan seorang perempuan. Zaman kita sekarang yang berkhalwah orang muslim muslimah juga, terkadang pun pakai tudung, kadang pakai songkok juga. Subhanallah, orang kafir jaga kehormatan orang perempuan muslimah. Bukankah sepatutnya kita menjaga muslimah kita? Kalau bukan muslimah pun kita perlu jaga kehormatan perempuan, apatah lagi kalau muslimah. Wahakala sampai ke Quba, berhampiran dengan Quba itu desa atau kampung Quba sudah nampak, dan mudah bagi perempuan itu melangsungkan perjalanannya. Kata si kafir itu mengatakan, suami kamu ada di situ, aku hantar sampai sini saja. Patah balik lagi. Perjalanan tuh bukan express highway macam sekarang kita boleh 1, 2, 3, 4 jam boleh sampai daripada Makkah ke kota Madinah. Perjalanan berhari-hari patah balik. Hakada orang-orang yang mempunyai naluri murni walaupun bukan beragama Islam adalah menjaga kehormatan perempuan. Sampai dijumpa dengan Abu Salamah. Pada akhirnya Abu Salamah pun bersama dengan Ummu Salamah yang beberapa lama daripada waktu tersebut. Kemudian Abu Salamah meninggal dunia, yang pada akhirnya Ummu Salamah dipinang oleh Nabi SAW disebabkan oleh kerana satu doa yang dibaca oleh Ummu Salamah setelah mendengar nasihat daripada Nabi Muhammad SAW. Abu Salamah meninggal dunia, Ummu Salamah berkata, saya akan tunjuk kepada bangsa Arab bagaimana saya menangis karena kepergian suami saya. Yang sayangnya dengan suaminya luar biasa. Orang Arab waktu itu mempunyai tradisi, kalau suaminya meninggal dunia, menunjuk kesedihan dengan tangisan, dengan berguling-guling, dengan koyak baju, dengan pukul muka, wahakala. Oleh sebab itu baginda Rasulullah melarang perbuatan sedemikian. Laisa minna man latama al-khududa wa syaqqa al-juyub. Bukan golongan kami yang memukul-mukul diri sendiri, memukul muka, dan juga orang yang mengkoyak-koyak baju, yakni menunjuk kesedihan bila mana ahli keluarganya meninggal dunia. Maka dilarang yang demikian itu oleh baginda Rasulullah SAW. Ummu Salamah ketika berkata demikian didengar oleh baginda Rasulullah, maka Nabi memesankan kepadanya agar supaya tidak meneruskan niatnya, bahkan digantikan dengan doa, dan diajarkan oleh baginda Rasulullah, Allahumma jurni fi musibati wa akhlufni khairan minha. Allahumma jurni fi musibati, ya Allah, anugerahkan kepadaku ganjaran ke atas musibah yang menimpa aku. Wa akhlufni, dan gantikan untuk aku khairan minha, yang lebih baik daripada musibah yang menimpa kepada aku. Maka Ummu Salamah ketika diperingatkan oleh baginda Rasulullah akan doa yang sedemikian supaya lebih bersabar, tabah, riba, maka diterima nasihat Rasulullah, dibaca doa tersebut, digantikan oleh Allah memang yang lebih baik daripada Abu Salamah, yaitu Nabi Muhammad SAW yang datang meminang kepada Ummu Salamah. Katanya setelah datang merisik kepada Ummu Salamah, kata Ummu Salamah mengatakan, ya Rasulullah, ditolak itu risikan Nabi Muhammad SAW. Nabi merisik meminang ditolak oleh Ummu Salamah, tapi menolaknya dengan bersebab, siapa yang nak tolak Rasulullah kalau datang meminang? Ini adalah Habib Rabbil Alamin, orang yang amat dikasihi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kata Ummu Salamah, ya Rasulullah, saya terpaksa tolak disebabkan 3 perkara. Yang pertama, saya sudah tua, takut saya tak boleh sayang kepada engkau. Yang kedua, saya banyak anak, yang ini akan membebankan kepada engkau. Yang ketiga, saya ini kuat cemburu, nanti saya dosa kalau cemburu kepada engkau atau mengganggu keselesaan hidup engkau. Baik aku tak terima daripada menyusahkan kepada engkau. Kata baginda Rasulullah, adapun karena kamu umurnya sudah tua, saya pun sudah tua juga. Itu Nabi sudah di atas 50 tahun, menghampiri umur 60 tahun baginda Rasulullah. Adapun kamu punya anak, saya pun banyak anak juga. Kata baginda Rasulullah SAW,
Adapun masalah kecemburuan kamu yang kuat, aku berdoa kepada Allah semoga Allah menghilangkan sifat cemburu kamu. Maka diterima oleh oleh Ummu Salamah, dan memang kecemburuan yang awalnya kuat kepada Ummu Salamah tidak lagi mempunyai kecemburuan terhadap Nabi Muhammad, cemburu yang negatif, atau cemburu positif. Kata Ummu Salamah, bahkan pada akhir-akhir kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ummu Salamah mengagihkan atau menyerahkan waktu giliran Rasulullah berada di rumahnya diserahkan kepada Siti Aisyah radhiyallahu anha warḍaha, yang ini menunjukkan ketiadaan kecemburuan pada Ummu Salamah berkat doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini adalah riwayat ringkas Ummu Salamah. Istaiqadha, Ummu Salamah menceritakan satu hari Nabi bangun di waktu malam. Faqal subhanallah. Kalimat subhanallah ungkapan at-ta'ajjub, yakni bila mana merasakan suatu perkara yang menghairankan, pelik, menakjubkan, maka diungkapkan dengan subhanallah. Perlunya seseorang yang beriman itu bila mana melihat satu perkara yang menakjubkan, menarik perhatian, hendaklah terkeluar daripada lisannya itu kalimat tasbih atau kalimat yang serupa dengan tasbih yang menunjukkan keagungan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Walaula idh dakhalta jannataka qulta ma syaa Allah. Tidakkah kamu wahai saudaraku ketika masuk ke kebun kamu mengatakan ma syaa Allah, la quwwata illa billah. Ayat ini turun dalam surat Al-Kahfi ketika menceritakan tentang dua orang yang dia adik-beradik atau mengatakan berkawan, tergantung berbagai macam penafsiran. Ketika satu masuk ke kebunnya, ke tamannya, mengatakan ma'adhunnu an tabida hadhihi abadan. Aku tidak yakin ini tanaman dan kebun aku akan binasa, akan sirna. Yakni melihat indahnya tanaman dan kebun yang dimiliki, lupa untuk ingat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengatakan ini harta aku, ini tanaman aku tidak akan sirna. Maka ditegur, diingatkan oleh temannya tadi, walaula idh dakhalta jannataka qulta ma syaa Allah la quwwata illa billah. Bukankah sepatutnya kalau kamu tengok indahnya harta kamu ini, kamu katakan masya Allah, la quwwata illa billah. Yang ini adalah merupakan satu bacaan yang boleh menjadi perisai, boleh menjadi jampi kalau dulu dengan bahasa kita terhadap harta yang dimiliki oleh seseorang. Masya Allah, la quwwata illa billah. Demikian Imam Ibnu Katsir mengatakan kalau seseorang mempunyai harta dan ingin terselamat daripada fitnah dan juga terselamat daripada kebinasaan, hendaklah ketika melihat hartanya itu mengatakan masya Allah, la quwwata illa billah. Melihat perkara yang ajaib, perkara yang menakjubkan, hendaklah diiringi dengan yang maha menakjubkan, yang maha agung, yang maha besar, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Demikian baginda Rasulullah ketika bangkit dan perkara besar terjadi malam itu, Nabi bersabda subhanallah, yakni sebagai tanda at-ta'ajjub, dan ini dikembalikan kepada kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Madza unzila al-lailata minal fitan. Alangkah besarnya pada malam hari ini diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada fitnah. Yakni fitnah sebagaimana kita bahaskan dalam kelas yang lalu adalah bercerita tentang masalah dugaan, ikhtibar dari Allah Subhanahu wa taala. Terkadang ianya berupa harta, terkadang ianya berupa keluarga, terkadang ianya berupa tahta dan apa saja, terkadang berupa musibah. Kesemuanya itu bahagian daripada fitnah yang merupakan dugaan dari Allah Subhanahu wa taala. Malam itu baginda Rasulullah dimaklumkan oleh Jibril akan perkara yang akan berlaku di akhir zaman, dan ianya adalah pada malam itu ketika diturunkan berita itu oleh Jibril kepada baginda Rasulullah, Nabi merasa terkejut,
maka diungkapkan sifat terkejutnya Nabi dengan mengucapkan subhanallah. Mada unzila al-lailata minal fitan, alangkah besarnya apa yang telah dimaklumkan kepada saya perkara fitnah yang akan terjadi. Apa itu? Wa mada futiha minal khazain, dan juga alangkah besarnya apa yang akan terjadi nanti dengan dibukanya al-khazain. Al-khazain ini adalah harta yang berharga yang tersimpan di dalam, yakni harta yang berharga dikatakan khazinah, atau baik tersimpan di dalam tanah, di dalam bumi. Walhasil ini nisbah, maksudnya adalah harta. Nabi mengatakan fitnah, yang kedua Nabi mengatakan harta. Daripada sekian fitnah, dugaan yang menjadi fitnah kepada umat ini, yang paling besar adalah harta. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam bersabda dalam hadis, wallahi mal faqru akhsha alaikum, demi Allah saya tidak takut kemiskinan menimpa kamu. yakni kalau miskin menimpa kepada kamu, saya tidak terlalu khawatir. Tapi yang dikhawatir oleh baginda Rasulullah, walakin akhsha alaikum an tubsata lakum dunya. Yang saya risaukan bila mana dibentangkan kepada kamu dunia. Kama busitat ala man kana qablakum. Seperti mana dunia ini pernah dibentangkan oleh Allah kepada umat sebelum kamu, yakni diberi, ya Allah, melimpah ruah keduniaan. Fatanafasuha kama tanafasuha. Kamu akan bersaing meraih keduniaan antara kamu seperti mana sebelum kamu yang sudah dibentangkan dunia kepada mereka sudah pun bersaing. Fa ahlakatkum kama ahlakathum. Dan dunia ini akan membinasakan kamu seperti mana sudah membinasakan umat sebelum kamu. Sejarah yang terulang. Fitnah dunia bukan kita punya zaman sekarang sahaja. Permisalannya sudah ada di zaman sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qarun ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam tanah. Fir'aun dengan tahtanya pun ditenggelamkan juga oleh Allah Subhanahu wa taala. Namrud tidak dapat tidur kecuali dihantukkan kepalanya ke dinding karena ada haiwan yang masuk melalui hidungnya dan tak keluar, sehingga merasa kesakitan, tak boleh tidur kecuali memukul kepalanya dengan dinding sehingga berdarah, pada akhirnya sampai mati. Wahakala fitnah yang sudah Allah tunjukkan kepada umat sebelum umat Nabi Muhammad SAW. Nabi mengulang balik, memberikan arahan, memberikan peringatan. Aku tak khawatir kamu miskin, walaupun miskin itu satu dugaan. Kadal faqru ayyakuna kufran, hampir saja kemiskinan itu membawa orang kepada kekufuran. Memang itu satu ancaman, tapi ancaman harta adalah lebih besar, lebih berat. Walakin akhsha alaikum tubsatalakum dunya, aku risau kamu ini adalah bersaing dalam keduniaan seperti mana sebelum kamu dunia akan menghancurkan kamu seperti mana sudah menghancurkan kepada umat sebelum kamu. Fitnah dan dunia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika berdakwah pada awal-awal tahun Nabi diangkat menjadi Nabi, setelah mendapatkan perintah mengisytiharkan dakwah, fasda' bima tu'mar, isytiharkan dakwah kamu wahai Muhammad Rasulullah seperti mana diperintahkan kepada kamu. Nabi mengisytiharkan dakwahnya. Kaum musyrikin Quraisy tergugat kedudukannya, tergugat hartanya. Maka dengan apa tergugat? Harta bukan tergugat dengan harta, tapi harta akan tergugat dengan kebenaran. Harta akan tergugat dengan sistem Allah yang sudah terapkan, Allah sebutkan dalam Al-Quran. Bukan hartanya yang tergugat, orang yang cinta harta itu yang akan tergugat. Maka kaum musyrikin Quraisy setelah melihat dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang membawa message sama rata antara semua makhluk di sisi Allah kecuali takwa yang membezakan,
yang menyamaratakan kedudukan hamba sahaya dengan orang merdeka dari segi kedudukan pengabdiannya kepada Allah Subhanahu wa taala, meletakkan hak kepada kaum fuqara wal masakin, harta daripada orang kaya. Ini yang menjadi cabaran kepada orang-orang yang gilakan kepada harta sehingga enggan untuk beriman kepada Rasulullah. Apa langkahnya supaya mereka boleh kekalkan keinginan dan hasrat mereka? Rashwa. Baik kita datang kepada Muhammad, kita bagi rashwa. Datang kepada Abu Talib, berjumpa dengan Nabi SAW, mengatakan, ya Muhammad, kalau kamu ini adalah menghendaki harta, kami kumpulkan semua apa harta yang kami miliki sehingga engkau menjadi orang yang paling berharta. Kalau kamu menghendakkan tahta, maka kami jadikan engkau adalah orang rujukan kami dalam menyelesaikan segala keputusan yang membawa maslahah kepada kami. Kalau apa yang berlaku kepada engkau adalah jin, maka kami akan panggil orang yang boleh menyembuhkan kamu daripada jin yang mengganggu kamu. Kalau kamu adalah karena tidak waras, subhanallah, berbagai macam takwilan. Kalau kamu tidak waras, kami panggil dokter yang paling hebat supaya kamu boleh jadi waras. Yang waras dianggap tak waras, yang tak waras menganggap dirinya waras. Kata baginda Rasulullah SAW, dah selesai kamu cakap? Kalau kau tawarkan kepada aku 4, aku minta kepada kau 1. Kalau apa itu? Qul la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ambil kau punya harta, ambil kau punya tahta, ambil apa saja kau punya ilmu dalam kedokteran dan sebagainya. Engkau tetap berharta dan seterusnya. Hanya aku minta kepada kau 1 saja, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tak mau? Mereka mahu berikan harta semua untuk Nabi SAW, tak mau mengucap la ilaha illallah. Sebab bukan sembarang perkataan, bukan mudah dilisan ucap la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ianya ada tuntutan kepada pengucapnya. Tidak ditolak oleh Nabi SAW, menunjukkan bahwasanya agama ini cabaran utamanya kepada orang yang beragama harta secara khasnya, dan kepada umat Nabi secara amnya adalah cabaran harta. Walihada dalam hadis Nabi SAW, beliau bersabda, ad-dunya hulwatun khadirah. Dunia ini hulwa, manis. Khadirah, hijau, indah. Yani khadirah simbol daripada akhbar. Akhbar ini hijau, simbol kepada keindahan dan juga bila mana nampak kehijauan. Surga pun juga demikian. Digambarkan oleh baginda Rasulullah kalau harta ini indah. Ini harta manis kalau dirasa, indah kalau dipandang. Yakni berbagai aspeknya harta ini mencabar. Digunakan, dirasakan nikmatnya, dipandang seronok. Tengok harta. Lebih-lebih kalau dia punya zero banyak ke belakang itu. Siapa yang tak seronok tengok, walaupun dia tak boleh pakai semua, tapi nampak pun dah seronok. Dia kalau pun pakai sikit saja, tak pakai semua. Dia kalau pakai sikit, enjoy. Digunakan sedap, dipandang pun indah. Nabi memberikan gambaran demikian tentang harta. Ad-dunya hulwatun. Ini dunia hulwa, manis. Khadirah, indah. Kemudian wa innallaha mustakhlifukum fiha. Allah melantik kamu menjadi khalifah kepada dunia tadi itu, yang indah dan juga manis. Kemudian fayanzuru kaifa ta'malun. Allah nak tengok apa kamu buat dengan dunia yang Allah bagi kepada kamu. Allah nak tengok apa yang kamu buat kepada dunia yang Allah bagi kepada kamu. Kemudian fattaqullaha wattaqun nisa. Hati-hatilah kamu, takutlah kamu kepada Allah di dalam kamu menghadapi keduniaan harta ini. Wattaqun nisa, dan takutlah kamu kepada Allah dalam tanggung jawab kamu kepada perempuan. Fa inna awwala fitnati Bani Israel an-nisa. Fitnah pertama yang menimpa Bani Israel adalah melalui perempuan.
Ma turikat ba'di fitnatun asyaddu 'ala rijali minan nisa. Baginda Rasulullah bersabda, tidak ada fitnah yang lebih mencabar kepada umatku melebihi daripada besarnya fitnah perempuan zaman kita sekarang. Faham dong? Wa hakadha nahnu fi akhir zaman. Wa hakadha baginda Rasulullah memberikan ini waktu itu tidak ada apa kekayaan yang ada pada kaum muslimin. Ini Nabi bercerita tentang masalah fitnah harta. Rumah Nabi SAW tak ada menyala di rumahnya api untuk masak dalam beberapa bulan anak bulan keluar. Makan dengan korma, dengan air. Kaum sahabat waktu itu miskin secara keseluruhan. Nabi berbicara bukan zamannya. Nabi berbicara selepas zaman Nabi SAW, termasuk zaman kita sekarang, tentang fitnah harta yang Nabi terkejut melihat bahaya daripada fitnah harta tersebut, sehingga diungkapkan subhanallah, dan maha suci Allah subhanahu wa ta'ala. Apa ini fitnah yang akan terjadi, kata baginda Rasulullah, dan telah dibuka khazain, yakni fitnah daripada harta. Aiqidu sawahib al-hujar. Ya, Nabi sekarang mengambil satu langkah, dan aiqidu sawahib al-hujar, bangunkan semua yang berada di dalam bilik. Al-hujar itu bilik ataupun ruangan yang dihuni oleh istri-istri Nabi SAW. Ada 9 hujar, ada 9 bilik satu dengan yang lain terasing, akan tetapi ada laluan pintu yang boleh menyambungkan daripada satu bilik ke bilik yang lain. Bukan dalam satu dinding ya. Dia kalau kita tengok kota Madinah atau Masjid Nabi yang sekarang ada makam Rasulullah, itu rumah Siti Aisyah, dan juga di belakangnya adalah rumah istri Nabi SAW. Yang lainnya yang sekarang sudah masuk dalam kawasan masjid. Setiap ruangan terpisah daripada yang lain, tapi ada laluan pintu yang boleh menembusi kepada daripada satu bilik ke bilik yang lain. Ini al-hujar, bilik daripada istri Nabi Muhammad SAW. Nabi perintahkan aiqidhu, bangunkan. Ini dalam bentuk nasihat. Tadi pemberitahuan. Subhanallah, malam ini aku diberitahu fitnah akan terjadi, dan fitnah itu banyak menyentuh tentang masalah harta. Ini ilmu. Kemudian aiqidhu sawahib al-hujar, bangunkan orang-orang berada dalam bilik. Siapa yang bangunkan? Istri Nabi SAW. Ya Rasulullah, kenapa kau bangunkan istri kau malam-malam? Biarkanlah mereka tidur. Aku sayang kepada mereka. Aku nak mereka itu bersiap sedia menghadapi fitnah. Karena sayang aku kepada mereka, aku bangkitkan supaya beribadah kepada Allah terselamat daripada fitnah. Tak tunggu esok. Zaman kita sekarang kalaupun subuh pun juga kesian dia. Malam kenduri sampai pukul letih dia pun tak apa lagi. Subhanallah, yang wajib tak apa. Nabi SAW yang istri-istrinya disucikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, ayat Quran turun sentiasa di rumahnya, beristrikan kepada Rasulullah, bersuamikan Rasulullah SAW. Gitu. Bangunkan. Sebab apa? Suami yang baik akan berfungsi kebaikan dengan orang yang disayang, yaitu istrinya. Kalau dibiarkan tidur, kalaupun apa saja slogannya, tetap tidak sayang, sebab dia menjerumuskan istrinya kepada hukuman Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam hadis Nabi SAW, bila mana Nabi sampai kepada bulan Ramadan, pada 10 terakhir pertama, apa yang dilakukan oleh baginda Rasulullah? Banyak beribadah dan juga membangunkan ahli keluarganya di waktu malam supaya beribadah juga kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini suami yang sayangkan istri. Aiqidhu sawahib al-hujar, maka dibangunkan semuanya oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Isyarat di sini adalah ibadah seseorang khususnya di waktu malam sambil berdoa kepada Allah
adalah boleh menjadi sebab seseorang itu terselamat daripada fitnah yang besar. Sebab Nabi awalnya memberitahukan tentang bahaya fitnah, besarnya itu fitnah. Apa langkah yang Nabi lakukan? Setelah memberitahukan bahaya akan datang, Nabi bangunkan istrinya untuk beribadah di waktu malam. Supaya apa? Supaya terselamat daripada arus fitnah yang besar. Oleh sebab itu, bila mana menghadapi dugaan dan fitnah yang berlaku khususnya di zaman kita sekarang, jangan tinggalkan bangun malam. Walaupun 2 rakaat, walaupun hanya sesaat untuk memuji dan juga berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ambil peluang, karena zaman kita zaman fitnah. Di zaman Rasulullah sahaja yang fitnahnya masih belum terjadi, Nabi dah suruh istri-istrinya bersiap sedia. Apakah di zaman kita sekarang yang fitnah sudah di mana-mana? Kita lebih patut untuk bangun malam agar supaya terlindungi daripada bahaya fitnah yang terjadi di zaman kita. Ayatiru sawahibal hujar. Dan daripada kalimat ini juga mengisyaratkan bahwasanya perlunya seseorang itu di dalam kebaikan untuk mendahulukan ahli keluarganya. Nabi tidak keluar beritahu kepada sahabat, ya sahabat, ya Allah, bangun semua. Dan ahli keluarganya dulu. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, jaga diri kamu, keluarga kamu. Lepas itu baru yang lain-lain. Tapi diri sendiri dan juga keluarga. Wa hakadha al-aqrabuna aula bil ma'ruf. Keluarga itu lebih utama untuk didahulukan di dalam kebaikan. Dalam pemberian, dalam perintah untuk taat, dalam perintah untuk kebaikan, dahulukan keluarga. Wa anzir ashiratakal aqrabin. Berilah peringatan kepada keluargamu, wahai Rasulullah Muhammad, yang terdekat dengan kamu. Nak nyampaikan perkara yang baik, mula dengan keluarga, disebabkan mereka mempunyai hak yang lebih kepada kita berbandingkan kepada yang lain. Ayat itu sawahibil hujar, bangunkan semua yang daripada istri-istri Nabi SAW untuk apa? Untuk beribadah, berdoa agar supaya terlindungi daripada fitnah. Farubba kasiyatin fid dunya ariyatin fil akhirah. Terkadang kalimat rubah ini andai, tapi menunjukkan banyak. Yakni akan ada orang banyak nanti di akhirat kasiyatin fid dunya, awalnya di dunia berpakaian, tapi ariyatin fil akhirah, telanjang di akhirat. Apa maksud berpakaian di dunia, telanjang di akhirat? Yang pertama, orang yang di dunia merasa gah dengan pakaiannya, tapi tidak banyak amalnya. Orang yang di dunia gah dengan pakaiannya, made in entah mana ke, atau apa saja yang dipakai, atau kainnya dia punya quality apa ke, di dunia adalah bermegah-megah dengan pakaian, akan tetapi tidak mengambil berat tentang amal ibadah. Digambarkan oleh Allah orang yang berpakaian di dunia, yang tidak mengambil berat tentang ibadah ketika berada di dunia, akan dilucutkan di akhirat nanti daripada pakaian sehingga tidak berpakaian. Sebagai simbol apa yang pernah berlaku kepada Nabi Allah Adam alaihissalam ketika berada di dalam surga, pakaiannya megah, pakaiannya bagus, cantik. Ketika memakan buah-buahan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, apa yang berlaku? Terbuka pakaiannya. Apa yang kemudian dilakukan? Fatafiqa yakhsifani min waraqil jannah, diambil daun-daun daripada surga, tutup auratnya. Pakaiannya otomatis terbuka. Dengan apa dilakukan terbuka? Kenapa pakaian terbuka? Sebab satu maksiat, satu kesalahan yang dilakukan, kesilapan yang dilakukan oleh Nabi Adam alaihi wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam. Maka dengan demikian, kalau kesilapan yang pernah dilakukan waktu itu menyebabkan terbukanya pakaian yang dipakai yang indah oleh Nabi Adam, orang yang hanya concern di dunia ke atas pakaiannya sahaja dan tidak memakaikan pakaian taqwa di dunia, nanti di akhirat akan ditelanjangkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala
Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya bani Adam, qad anzalna 'alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha wa libasut taqwa dzalika khair. Wahai anak-anak Adam, aku turunkan kepada kamu pakaian yang boleh menutup aurat kamu, dan juga daripada bulu-bulu yang boleh digunakan untuk mengindahkan pakaian. Tak apa mengindahkan pakaian, silahkan. Allah Subhanahu wa taala memberikan kelebihan kepada anak-anak Adam untuk berhias walaupun dengan pakaian yang mahal, tak jadi masalah. Yang salah adalah bila mana hanya sibuk dengan pakaian tetapi tidak sibuk dengan amal perbuatan baik. Makanya Allah sebutkan dua perkara di sini. Yang pertama adalah pakaian untuk menutup aurat, dan yang kedua adalah pakaian yang untuk berhias, yakni warisha, pakaian yang kalau pakaian menutup aurat apa saja, walaupun murah, walaupun pakaiannya itu kusut, walaupun pakaiannya daripada bahan yang sudah sudah lama. Warisha, pakaian yang indah. Tapi walibasut taqwa dzalika khair. Pakaian takwa itu baik. Itu yang menutup kamu nanti di akhirat untuk tidak telanjang. Wahakada baginda Rasulullah bersabda, rubba kasiyatin fid dunya, ramai orang berpakaian di dunia tapi telanjang di akhirat, yakni kosong, telanjang daripada amal perbuatan baik, karena di dunia hanya fokus kepada kenikmatan keduniaan, termasuk juga pakaian. Ini makna yang pertama. Makna yang kedua, rubba kasiyatin fid dunya ariyatan fil akhirah. Orang yang dia berpakaian di dunia telanjang di akhirat adalah orang-orang yang berpakaian syafaf. Pakaian syafaf, pakaian transparan, yang nampak kulitnya, nampak size tubuh badannya, yang sekarang menjadi moda, fashion zaman kita sekarang. Subhanallah, pakai tudung pun, t-shirtnya, pakai tudung, tapi nak dikatakan Islamic fashion macam mana kalau membentukkan kepada tubuh badan? Allah Subhanahu wa ta'ala meletakkan kategori di dalam berpakaian untuk muslimat adalah menutup auratnya, bukan menutup kulit. Wala yubdina zinatahunna, jangan ada daripada perempuan yang memakai pakaian yang menzahirkan perhiasannya. Perhiasannya tak diperbolehkan. Apa maksud perhiasan di sini? Adakah gelang? Adakah kalung? Adakah anting? Yang dimaksudkan tak boleh menampakkan perhiasan adalah tempat untuk meletakkan perhiasan. Perhiasan itu gelang di sinilah, ini tak boleh nampak. Perhiasan itu di telinga, tak boleh nampak. Perhiasan diletakkan di leher, pun tak boleh nampak. Kalau menampakkan perhiasannya, cincinnya ke anting-anting ditunjukkan macam ni ke, okey je, tak ada masalah. Tapi tempat nak meletakkan perhiasan itu, Allah ketika menyuruh perempuan untuk menutup aurat, wala yubdina, jangan sekali-kali perempuan itu menzahirkan perhiasannya. Allah tidak mengatakan tempat letak perhiasan, tapi perhiasannya. Bukan maksud perhiasan ini dalam istilah ilmu tafsir mubalaghah bin nahi, yakni sangat ditekankan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk tidak merendahkan, termasuk tempat-tempat meletakkan perhiasan, sehingga digambarkan seakan-akan perhiasannya pun juga tak boleh nampakkan, apatah lagi tempat untuk meletakkan perhiasan. Sampai sedemikian Allah Subhanahu wa taala. Zaman kita sekarang, kalau letak ini saja tak boleh dinampakkan. Sekarang size baju yang dipakai oleh kaum muslimat, khusus dengan fashion yang entah diimpor daripada mana, bukan hanya mendedahkan tempat letak perhiasan, sekujur tubuh badannya pun juga dizahirkan dengan bentuk size. Wal'iyadu billah, rubba kasiyatin fid dunya ariyatan fil akhirah. Ada orang berpakaian di dunia, telanjang di akhirat. Wal'iyadu billah. Ini penafsiran yang kedua kepada hadis tersebut. Penafsiran yang ketiga adalah
Orang yang rubba kasiatan di dunia, orang yang berpakaian di dunia telanjang di akhirat, artinya orang yang diberikan nikmat banyak oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia tetapi tidak mensyukuri kepada nikmat, maka akan telanjang nanti di akhirat disebabkan oleh karena ketiadaan syukur nikmat atas nikmat yang diberikan oleh Allah kepadanya ketika berada di dunia. Dan ada penafsiran yang lain berkenaan dengan hadis tersebut, akan tapi kita cukupkan dengan 3 makna. Kita sambung kepada hadis yang berikutnya. Bab as-samari fil ilmi. Bab ke-31 mempercakapkan ilmu agama pada malam hari. An Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala shalla bina an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam al-isha'a fi akhir hayati falamma sallama qama faqala ara'aytakum laylatakum hadhihi fa inna ra'sa mi'ati sanatin minha la yabqa ala ra'si فإن على رأسي 100 سنة منها لا يبقى ممن هو على ظهر الأرض أحد. Diriwayatkan dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, suatu ketika pada hari-hari terakhir hidupnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memimpin kami salat Isya. Dan setelah selesai mengerjakannya dengan mengucapkan salam, Nabi SAW bersabda, apakah kalian menyadari betapa pentingnya malam ini? 100 tahun setelah malam ini tidak ada seorang pun yang sekarang bersamaku masih hidup. Bab as-samar fil ilmi. As-samar itu percakapan di waktu malam. Itu namanya samar. Di dalam beberapa riwayat yang diceritakan tentang kebiasaan baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak banyak bercakap di waktu malam. Bahkan di dalam fiqh disebutkan kalau percakapan yang banyak di waktu malam itu adalah hukumnya makruh. Dan tentunya di sini percakapan yang dimaksudkan adalah percakapan kosong. Dan apa saja aktiviti selain daripada ibadah. Selepas Isya, sebahagian ahli fiqh mengatakan ianya makruh, disebabkan oleh karena percakapan yang tidak berisi ataupun aktiviti yang bukan ibadah di waktu malam itu akan menyebabkan banyak mengambil masa tenaga orang itu sehingga dia susah untuk bangun malam kalau menghabiskan awal malamnya dengan banyak bercakap ataupun dengan aktiviti yang bukan ibadah, sehingga menyebabkan dia kurang semangat untuk bangkit di waktu malam. Sebab yang boleh menyebabkan kurang semangatnya bangkit di waktu malam untuk beribadah, sebab itu adalah dihukumkan dengan hukum yang makruh. Faham? Disebabkan oleh karena begadang atau jaga malam bukan dengan perkara yang digalakkan akan menjadi penghalang orang itu bangkit di waktu malam, maka sebabnya itu adalah hukumnya makruh. Oleh sebab itu dahulu mereka kaum muslimin lepas salat Isya terus tidur awal mereka, tapi bangun awal pagi. Faham dong? Zaman kita sekarang beza sedikit. Kita ada awal malam, kita ada tengah malam, kita ada akhir malam. Untuk apa? Makan. Kita ada makan awal malam, kita ada makan tengah malam, kita ada makan akhir malam. Qiyam malamnya bila kalau 3 kali untuk makan ini. Faham dong? Lakin saya begitu tidur awal malam. Kecuali bila mana disibukkan selepas Isya dengan perkara yang bermanfaat, ibadah atau ilmu. Maka ini yang diletakkan oleh Imam Al-Bukhari, as-samar, yakni percakapan di waktu malam berkaitan dengan ilmu. Kebiasaannya seperti saya katakan mereka tidur awal malam. Hadis dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, shalla bina Rasulullah, Nabi sallallahu alaihi wasallam salat Isya pada penghujung akhir hayatnya, lebih kurang 1 bulan sebelum wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana dalam hadis yang lain dijelaskan demikian. Setelah Nabi salam, Nabi bertanya, ara'aytakum lailatakum hadhihi, tahukah kamu apa yang ada pada malam hari ini? Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam meneruskan, sesungguhnya
tidak akan kekal bermula daripada malam hari ini dalam masa 100 tahun seorang pun yang ada di atas muka bumi. Yakni mengisyaratkan yang hidup sekarang ini bersama dengan saya ataupun yang lahir malam ini tidak akan hidup dalam jarak 100 tahun. Yakni akan meninggal semua, akan punah atau sirna generasi yang hidup sekarang ini dalam 100 tahun. Yang tidak akan ada yang melebihi daripada 100 tahun. Walaupun kita melihat ada beberapa sahabat Nabi yang usianya itu lebih daripada 100 tahun, tapi ianya dikira daripada sebelum Nabi bersabda demikian dan sudah beriman lebih awal kepada Rasulullah. Anas bin Malik mempunyai umur yang panjang, 100 lebih umur Anas bin Malik, disebabkan oleh doa Nabi Muhammad SAW. Tapi bermula daripada sebelum wafatnya Rasulullah SAW 1 bulan, Nabi bersabda demikian. Dalam jarak 100 tahun ini semua yang hidup di zaman bersama dengan Rasulullah pada ketika itu umurnya tidak akan melepasi 100 tahun. Ini adalah pemberitahuan Nabi Muhammad SAW. Terdapat perbezaan ahli sirah siapakah sahabat Nabi yang terakhir meninggal dunia. Dikatakan ada yang mengatakan Wa'il Tufail bin Wa'il atau Wa'il bin Tufail, yang terakhir daripada sahabat Nabi yang meninggal dunia dalam usia 90 tahun lebih. Falhasil adalah hadis ini Nabi berbicara selepas sholat Isya, yang kebiasaannya selepas sholat Isya baginda Rasulullah SAW akan mempersiapkan diri untuk istirahat sebagaimana saya katakan. Tapi kali ini Nabi bercakap, Nabi masih duduk bersama dengan para sahabat di luar kebiasaan yang dilakukan oleh Rasulullah. Apa sebab? Disebabkan Nabi masih menyampaikan ilmu. Maka dalam hal ini dikecualikan makruhnya orang bercakap selepas Isya itu bila mana ianya berbicara tentang ilmu, maka tidak makruh. Selain daripada ilmu, apatah lagi yang melalaikan adalah perkara-perkara yang tidak digalakkan ataupun makruh, bila mana boleh menjejaskan kepada orang itu untuk melakukan qiyamu al-lail. An Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala bittu fi بيت خالتي ميمونة بنت الحارث زوج النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وكان النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم عندها في ليلتها، فصلى النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم العشاء ثم جاء إلى منزله فصلى 4 ركعات ثم نام ثم قام ثم قال نام الغليم أو كلمة تشبهها، ثم قام فقمت عن يساره فجعلني عن يمينه فصلى 5 ركعات ثم صلى ركعتين ثم نام حتى سمعت غطيطه أو خطيطه ثم خرج إلى الصلاة. Diriwayatkan dari Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, aku terjaga semalaman di rumah ibu saudaraku Maimunah binti Al-Harith, salah seorang isteri Nabi Muhammad SAW. Ketika Nabi SAW sedang berada di sana, Nabi SAW mengerjakan salat Isya di masjid, kemudian pulang dan tidur setelah sebelumnya solat 4 rakaat. Nabi SAW bangun pada tengah malam dan bertanya, apakah anak laki-laki atau ia menggunakan kata yang serupa itu telah tidur? Kemudian ia bangun mengerjakan solat dan aku berdiri di sebelah kirinya. Namun ia mengejarku ke sebelah kanannya dan solat 5 rakaat yang diikuti dengan solat 2 rakaat. Setelah itu Nabi SAW tidur kembali dan aku mendengar suara dengkulnya yang halus. Lalu tak berapa lama kemudian ia bangun dan pergi untuk solat fajar. Sayyidina Abdullah ibn Abbas adalah sepupu kepada baginda Rasulullah SAW. Abbas bapa saudara baginda Rasulullah. Isteri Nabi yang namanya Ummu Maimunah adalah khalah, mak saudara kepada Abdullah ibn Abbas. Ibu Abdullah ibn Abbas adik-beradik dengan isteri Nabi SAW. Abdullah ibn Abbas menunggu waktu giliran Nabi berada di rumah Maimunah
pada waktu itu dia akan ambil peluang untuk tidur di rumah mak saudaranya, supaya yang ini dikatakan tadi adalah untuk mencari ilmu di waktu malam. Tadi ini tajuknya masih berbicara ilmu di waktu malam. Waktu malam di sini maksudnya adalah bermula daripada selepas Isya. Abdullah bin Abbas yang haus kepada ilmu, walihada beliau ditanya, ya bin Abbas, bagaimana kamu menjadi orang yang berilmu, yang hebat? Katanya dia mengatakan dengan dua perkara. Yang pertama, lisan sa'ul, lisan yang suka bertanya, mencari peluang untuk dia mendapatkan ilmu. Yang kedua, qalban aqul, hati yang boleh faham, cepat tangkap untuk memahami daripada setiap ilmu yang dia belajar. Jadi bukan hanya baca atau faham, tak, dia bertanya dan mesti sampai dia faham apa yang ditanyakan tersebut. Abdullah bin Abbas setiap kali tiba giliran Rasulullah berada di rumah Maimunah, dia akan tidur di situ. Tujuannya semata-mata adalah ingin melihat apa yang dilakukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam daripada ibadah, dan juga ingin dapatkan ilmu yang boleh dilihat daripada perbuatan Rasulullah di rumah Siti Maimunah. Di luar boleh bertanya, tapi di dalam rumah siapa yang boleh tahu perbuatan Rasulullah dalam rumah kalau bukan orang rumah? Tak mungkin sahabat akan tengok apa Nabi buat dalam rumahnya. Walihada kerap sahabat setelah wafatnya Rasulullah datang kepada Siti Aisyah dan bertanya, bagaimana Nabi berada di rumah kamu? Yakni ingin tahu apa Nabi buat dalam rumah supaya mereka boleh praktis di rumah mereka sendiri untuk meniru Rasulullah ketika juga berada dalam rumahnya. Mereka tak cukup bersama dengan Nabi di luar, nak tahu apa Nabi buat dalam rumah. Tujuannya adalah untuk meneladani Rasulullah ketika berada juga di dalam rumahnya. Wahakala Abdullah bin Abbas nak tahu juga apa Nabi buat, maka menginap di rumah Siti Maimunah radhiyallahu anha wa ardhaha. Wa kana Nabi indaha fi lailatiha, dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada di rumah Siti Maimunah, fa shalla al-isya, Nabi salat di Isya di masjid. Lepas itu masuk ke dalam rumah, salat 4 rakaat. Nabi salat fardu di masjid, salat sunnah di rumah. Dalam hal ini difahami bahwasanya salat yang paling baik, salat fardu, dilakukan di rumah Allah Subhanahu wa taala. Adapun salat sunnah afdalnya untuk dilakukan adalah di rumahnya sendiri, supaya rumah itu mendapat bahagian daripada cahaya ibadah. Rasulullah bersabda, jangan kamu jadikan rumah kamu macam kubur, yakni tak ada kegiatan ibadah di dalamnya. Walihada dalam Sahih Muslim, baginda Rasulullah bila mana salat dalam satu hari, kalau nak salat zuhur, azan, salat qabliyah di rumahnya, lepas tu keluar untuk salat zuhur, lepas tu balik rumah salat ba'diyah. Asar macam tu, maghrib macam tu, isya pun macam tu. Bahagian daripada salat sunnah dilakukan di rumah baginda Rasulullah, supaya rumah itu mendapatkan bahagian daripada cahaya ibadah yang dilakukan oleh orang yang duduk dalam rumah tersebut. Lihatlah afdalus salat, salat yang paling baik dilakukan itu adalah di rumah, illa al-maktubah, kecuali salat fardu adalah afdalnya dilakukan di masjid. Kecuali kalau seseorang itu belum terlatih, kalau salat qabliyah ba'diyah, aku kalau dari rumah ini mesti dah balik, lupa tak salat qabliyah ba'diyah, baik buat di masjid lebih baik daripada balik rumah kalau tidak sama sekali melakukan salat qabliyah ataupun ba'diyah. Tapi jangan dijadikan, berikan bahagian daripada rumah itu daripada cahaya ibadah yang kita lakukan di dalam rumah. Fahamtum? Wa hakadha baginda baginda bersabda, al-bait alladhi yuqra fihi al-Quran yatara'a li ahli as-sama' kama tatara'a an-nujum li ahli al-ard. Rumah yang dibaca di dalamnya Al-Quran akan nampak cahaya rumah itu oleh penghuni langit umpama nampaknya cahaya bintang oleh penghuni bumi. Apatah lagi kalau Quran dibaca dalam salat. Yang dapat kesan bukan orang yang salat sahaja, itu yang utama, tapi rumah ini pun dapat bahagian daripada ibadah salat yang dilakukan. Dan daripada hadis ini kita melihat Nabi salat fardu di rumah, di masjid, kemudian balik ke rumah salat 4 rakaat. Ini untuk memberikan apa yang menjadi hak kepada rumah untuk dilakukan
ibadah. Yang kedua, menjadi pembahasan para ulama, apa yang dilakukan oleh Nabi salat 4 rakaat ini? Tahajud ke? Salat malam ke? Salat sunnah biasa ke? Atau apa? Al-ulama memberikan pembahasan lebih terperinci berkenaan dengan salat yang dilakukan di waktu malam, yang dinamakan salat malam atau salat tahajud. Mereka lebih cenderung untuk mengatakan bahwasanya tahajud itu adalah salat yang dilakukan setelah orang itu rehat di waktu malam, yang tidur. Disebabkan oleh karena tahajjada artinya adalah orang yang memaksakan diri bangkit daripada tidurnya. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Dan di waktu malam fatahajjad, yakni lawanlah tidur kamu untuk bangkit, yakni untuk melakukan as-salat. Maka dalam hal ini tahajud dinamakan tahajud adalah bila mana seseorang bangkit daripada tidurnya di waktu malam. Ini salah satu penafsiran salat tahajud. Adapun salat yang dilakukan tanpa tidur, kalau orang tak tidur lepas itu sampai malam, sampai benarnya dekat subuh tak tidur, dia salat. Apa nama salatnya? Dia katakan salatul lail, salat malam. Yakni lebih general berbandingkan kepada salat tahajud, yakni tahajud lebih mencabar kepada orang yang melakukannya sebab dia rehat, dia lawan untuk bangkit. Kalau orang yang tak tidur sama sekali tak tercabar untuk bangkit, maka kedudukan tahajud adalah lebih spesifik kepada orang yang melawan tidurnya ketika sedang tidur. Maka dalam hal ini 4 rakaat yang dilakukan oleh baginda Rasulullah sebelum Nabi rehat, mungkin ini salat sunnah tatawwu', ataupun ianya adalah merupakan salat malam, ataupun ianya adalah merupakan mukaddimah kepada salat witir. Karena salat witir dilakukan atau masuknya waktu salat witir selepas melakukan salat isya, bukan selepas masuk waktu isya. Selepas salat isya baru masuk salat witir. Apa beza witir masuk selepas salat atau selepas waktu? Kalau orang jamak takdim maghrib dan isya selepas salat isya, dia dah salat isya, boleh ke salat witir? Fadhil. Sebab apa? Sebab dia sudah melakukan salat isya. Kalau waktu witir masuk selepas waktu, tunggu isya waktu. Faham dong? Jadi salat 4 rakaat mungkin witir, karena jumlah witir itu maksimum ada 11, Nabi dahulukan 4. Mungkin juga salat sunnah biasa tatawwu' yang dilakukan oleh Nabi SAW, ataupun dia mukaddimah kepada salat malam. Kemudian tsumma nama, kemudian Nabi tidur. Tsumma qama, kemudian Nabi bangkit. Subhanallah. Ini Abdullah bin Abbas tak tidur lagi. Kalau tidak, macam mana tahu Nabi tidur, Nabi bangkit? Abdullah bin Abbas awasi apa Nabi buat. Subhanallah, diperhatikan oleh Abdullah sebab dia nak cari ilmu. Subhanallah, Nabi tidur. Tsumma qama, kemudian Nabi bangkit. Pun Abdullah bin Abbas mengatakan, apa yang dikatakan oleh Nabi kepada Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Abbas dengar. Apa kata baginda Rasulullah? Namal Ghulayyim. Ghulayyim, kata Nabi SAW. Nah, explain ini dia ada bahasa Arab ini karena difahami oleh ghulam itu artinya budak kecil. Ghulayyim, orang kalau nak panggil budak kecil dengan panggilan sayang maka dipanggil ghulayyim. Tasghir dalam bahasa Arab, nah pun susah juga takkan paham juga. Walhasil ghulayyim itu adalah panggilan sayang kepada seseorang, yakni bentuk asalnya ghulam tapi disebut ghulayyim, yakni panggilan yang ada maksud sayang kepada budak tersebut. Kata baginda Rasulullah, namal ghulayyim,
budak yang kusayang itu sedang tidur. Abdullah bin Abbas dengar. Kalau tak dengar macam mana dia riwayatkan kata-kata Nabi SAW. Dia akhirnya tidak tidur. Dia dengar apa nak tengok apa Nabi buat. Kata baginda Rasulullah, "Namal hulayyim atau kalimatan tushbihuha," atau kalimat yang lain menyerupai. Tsumma qam. Kemudian Nabi salat. Nabi salat, faqumtu an yasarihi, aku bangkit juga salat di belakang Nabi SAW sebelah kiri. Salat. Nabi waktu itu salat apa? Salat sunnah. Faham tak? Maka dalam hal ini Abdullah bin Abbas salat di belakang Nabi SAW, bermakmumkan kepada Rasulullah. Baik itu salat witir atau itu salat tahajud. Perbuatan Abdullah bin Abbas bermakmumkan kepada Rasulullah menunjukkan isyarat kalau salat itu di waktu malam dilakukan secara berjamaah hukumnya boleh, walaupun asalnya salat malam adalah dilakukan secara bersendirian. Kalau tidak boleh, Nabi akan beritahu supaya kalaupun tidak saat sholat, selepas sholat Nabi akan menegurnya. Tapi tidak ditegur oleh Nabi SAW. Dalam hal ini dapat diambil iktibar kalau sholat malam, kalaupun dilakukan secara berjamaah adalah diperbolehkan, seperti mana perbuatan Abdullah bin Abbas yang bermakmumkan kepada Rasulullah. Abdullah bin Abbas berdiri di sebelah kiri, yang mana aturan saf ini kalau berjamaah patutnya berada di sebelah kanan. Maka Nabi SAW menarik Abdullah bin Abbas untuk berpindah ke sebelah kanan. Dalam satu riwayat dipegang telinganya. Allahu a'lam macam mana, adakah dipegang macamnya suruh pindah ataupun di belakang seperti ini, Allahu a'lam. Al-muhim ditarik oleh baginda Rasulullah untuk berpindah sebelah kanan. Dalam riwayat yang lain dikatakan Abdullah bin Abbas berpindah pun sebelah kanan, tapi agak jauh. Nabi tarik ke hadapan. Dia pun menjauh lagi ke belakang, tak mau maju ke hadapan. Sampai selesai, kata baginda Rasulullah, "Kenapa kamu tak dengar cakap aku ya? Kenapa aku tarik kau ke hadapan, tak mau duduk urutan makmum itu, imam terus makmum sebelah sini kan?" Ya, dia punya letak itu buku lali, berada di belakang buku lali imam. Yang ini tak perlu terlalu jauh pun, dekat. Yang penting di belakang buku lali ali imam ketika berdiri. Kalau duduk, lutut makmum di belakang lutut ali imam. Artinya dekatlah antara makmum dengan imam. Abdullah bin Abbas suruh maju ke hadapan, dia mundur ke belakang. Sampai selesai kata baginda Rasulullah, "Kenapa kamu tak mau? Kenapa kamu tak maju ke depan setelah aku perintahkan kamu maju ke depan?" Katanya, "Ya Rasulullah, bagaimana saya nak duduk bersama dengan engkau sementara engkau Rasulullah? Saya adalah Abdullah bin Abbas, tak layak duduk dekat-dekat dengan engkau." Hakala adab Abdullah bin Abbas. Dan kau boleh, ini adalah karena hukum, kena duduk sebelah aku sini. Tak ada cakap macam itu baginda Rasulullah SAW. Motifnya hormat ta'zim kepada Rasulullah SAW. Hak salat itu ditunaikan oleh baginda Rasulullah untuk menegur, untuk maju ke hadapan. Tapi pada masa yang sama Nabi tidak menyalahkan sikap Abdullah bin Abbas yang memuliakan dan juga menghormati Rasulullah yang zahirnya adalah nampak tidak dengar kepada cakap Nabi, tapi Nabi tidak menyalahkan perkara yang sedemikian. Hak Nabi menyampaikan beritahu. Orang itu yang menunjukkan ta'zim kepada Rasulullah selagi tidak menyalahi kepada adabnya, tak dimarah oleh Nabi SAW. Faham dong? Wahakadha baginda Rasulullah SAW faja'alani an yaminihi, diletakkan di belakang di sebelah kanan. Ini pun Abdullah bin Abbas dapat belajar bahwasanya al-ma'mum bila mana menjadi makmum mesti berada di sebelah kanan. Fasallah 5 rakaat, maka salat 5 rakaat. 5 rakaat ini karena ganjil, maka tentunya ianya adalah witir. Berbeza pandangan al-fuqaha, adakah Nabi buat 2-3 dengan 2 salam, atau 2-2-1 3 salam, ataupun sekaligus 5 menjadi 1 salam. Disebutkan 5 rakaat tanpa dididilkan. Secara umum afdhalus salah mathna. Salat yang paling baik dilakukan adalah 2-2. Salat duha
walaupun ada beberapa rakaat, afdalnya adalah dilakukan dua. Salat qabliyatul zuhri, walaupun digalakannya 4, tetap dilakukannya 2. Demikian ba'dul zuhri. Walhasil salat yang lebih daripada 2 rakaat, afdalnya adalah dilakukan 2 walaupun boleh dilakukan sekaligus 4 ataupun lebih daripada itu, kecuali tarawih, karena buat 2 juga. Ada yang buat 20 terus. Faham tak? Tak kisahlah, yang penting ini disebutkan 5 rakaat, dilakukan 2 salam ke, 3 salam ke, 1 salam ke, yang penting Nabi buat 5, tambah dengan yang 4 tadi menjadi berapa? 9. Maka ini menunjukkan adalah yang terakhir itu dilakukan oleh baginda Rasulullah adalah witir. Menjadi madhab Imam Syafi'i yang melihat atau berpandangan kalau jumlah witir yang paling banyak maksimum adalah 11 rakaat. Thumma shalla raka'atain, kemudian Nabi salat 2 rakaat. 2 rakaat ini yang dimaksudkan adalah 2 rakaat subuh. 2 rakaat subuh. Maksudnya 2 rakaat subuh adalah 2 rakaat sebelum sholat subuh, 2 rakaat sebelum sholat fajar. Apa beza qabliyatul subhi dengan qabliyatul fajri? Sama, tak ada bezanya. Qabliyatul subhi adalah qabliyatul fajri, qabliyatul fajri adalah qabliyatul subhi. Siti Aisyah menggambarkan Nabi tak pernah tinggalkan sholat qabliyatul subhi, dijaga oleh Nabi SAW. Qala raka'atan qabla al-fajri khairum minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat sebelum subuh lebih baik daripada dunia dan seisinya. Bagaimana kalau sampai ke surau, imam dah dahulu masa Allahu Akbar, aku nak dapat ini fadilah qabla subhi lebih baik daripada dunia dan seisinya, baik aku ekspres sholat 2 rakaat enggak. Dan sholat dengan imam dulu. Imam wajib diikuti. Kalau imam sudah bilang dah tamat, berdiri di shaf dan menunggu sholat fardu dilakukan. Adapun sholat qabliyatul subhi yang tertinggal tadi boleh dilakukan setelah sholat subuh menurut madhab al-Imam Asy-Syafi'i. Baiknya kalau dilakukan selepas isyraq. Disebabkan madhab Imam Abu Hanifah mengategorikan bahwa larangan sholat, kita dalam satu hari ada 5 waktu tak boleh sholat kan, sholat sunnah maksudnya, selepas sholat subuh, selepas sholat asar, saat matahari terbit, saat matahari terbenam, dan saat matahari tegak berada di atas, kecuali pada hari Jumat. 5 waktu ini kita tak boleh sholat sunnah. Madhab Imam Abu Hanifah apa saja sholat sunnah, termasuk qabliyah, pada 5 waktu. Menurut madhab Imam Syafi'i boleh melakukan sholat sunnah dengan syarat sholat sunnah itu mempunyai sebab di awal atau sebab yang bersamaan. Sebab di awal, yakni ada sebabnya di awal yang menyunnahkan kita untuk melakukan sholat sunnah. Ataupun sebabnya bersamaan, bila mana sebab bersamaan dengan sholat, maka diperbolehkan seperti gerhana. Berlaku gerhana matahari selepas asar, selepas sholat asar. Bagaimana? Akan buat? Selepas sholat asar lah. Ya, kan sebabnya gerhananya sedang berlaku, maka dalam hal ini diperbolehkan untuk melakukan sholat sunnah gerhana. Tapi sholat sunnah yang sebabnya di akhir. Apa sholat sunnah sebabnya di akhir? Seperti sholat musafir. Kalau kita tak bermusafir, sunnah untuk sholat kan? Tapi antara sholat dan sunnah mana dulu? Antara sholat dan safar mana dulu yang kita buat? Sholatnya dulu, safarnya kemudian. Sebab safarnya itu karena kemudian, sholat yang seperti ini tak boleh di 5 waktu tadi. Nampak pening sikit. Jangan saya sok sendiri bercakap. InsyaAllah kita berfikir kita nanti berbahas panjang lebar sikit. Alhasil adalah dalam madhab Imam Syafi'i, sholat qabliyah subhi kalau terlepas boleh dilakukan selepas sholat fardu subhi. Alangkah baiknya kalau ditunda sampai selepas matahari terbit.
tapi sholatnya menjadi qadha karena sudah lepas waktu. Kenapa ditunda? Untuk mengelak daripada pandangan yang mengatakan larangan haram melakukan apa saja sholat sunnah selepas sholat fardu subuh, seperti pandangan Imam Abu Hanifah. Tapi kalau nak buat juga selepas fardu subuh, silakan, karena benar menurut mazhab Imam Syafi'i. Sholat rakaatain, sholat 2 rakaat, kemudian tidur balik. Hatta sami'tu ghatitahu, yakni sehingga Sayyidina Abdullah bin Abbas mendengar suara dengkuran baginda Rasulullah, kemudian Nabi keluar melakukan salat. Dalam hal ini ada rehat yang dilakukan oleh Nabi antara salat sunnah subuh dengan salat fardu subuh, yakni Nabi tertidur dan Nabi terus bangkit melakukan salat. Dalam hal ini tidak dinyatakan Nabi berwudu, tidak dinyatakan Nabi berwudu. Kemungkinan besarnya adalah Nabi ketika itu tidur dan tidak batal daripada tidurnya, yaitu dengan baginda Rasulullah adalah kata baginda, tanamu aini wa la yanamu qalbi. Mata saya boleh tertidur tapi hati saya tidak. Maknanya sedar apa yang terjadi kepada Rasulullah. As-sahabat bila mana melakukan salat dan menunggu Nabi datang untuk mengimamkan salat, terkadang mereka menunggu sambil tertidur sampai terdengar suara dengkuran juga. Tapi bila mana diumandangkan salat, mereka terus bangkit pergi salat tanpa berwudu. Apa sebab? Sebab mereka tidur dalam satu keadaan yang namanya al-qu'ud al-mumakkan 'alal ardi. Duduk yang dia rapat dengan bumi ini sehingga tidak ada ruang, maaf cakap, angin untuk keluar. Maka dalam hal ini tidur yang seumpama ini tidak membatalkan wudu seseorang walaupun mendengkur ketika berada dalam keadaan tidur. Tapi kalau tidurnya berbaring, kalau tidurnya duduk dengan angkat satu kaki, maka dalam hal ini tidurnya adalah tidur yang membatalkan wudu. Maka kalau dia tertidur seperti itu, nak salat pergi wudu tadi. Faham tak? Allah, kita sampai ini terlebih dahulu, belum sempat lagi. Kita baca 3 hadis dulu, alhamdulillah. Insyaallah kelas akan datang kita akan sambung kepada bab berkenaan dengan hifdzul ilmi, menjaga ilmu, dan kita melihat bagaimana Sayyidina Abu Hurairah yang mendapat keistimewaan banyaknya ilmu yang didapat oleh beliau. Baik, dalam bab tarbiyatul aulad sedikit saja untuk ambil pasal minggu lepas dan itu tidak bahaskan berkenaan dengan babul aqiqah, bab untuk melakukan aqiqah. Apakah itu aqiqah? Dalam kitab tarbiyatul aulad dinyatakan aqiqah itu adalah menyembelih kambing untuk bayi yang baru dilahirkan pada hari yang ke-7, dikira daripada hari bayi itu dilahirkan. Hari ke-7 dilakukan aqiqahnya. Apakah maksud daripada aqiqah tersebut? Penyembelihan kambing sebagai tanda syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, "Mal ghulami aqiqatuhu." Bersama dengan bayi yang dilahirkan adalah hak bayi itu adalah akikahnya. Fahriqu anhu daman wa amitu anhu al-adha. Yani sembelihlah haiwan untuk akikah dan jauhkanlah daripada bayi tersebut al-adha, daripada kotoran. Dahulu para jahiliyah kalau melakukan akikah akan diambil daripada darah kambing itu untuk diusap di kepala bayi tersebut. Maka Nabi membatalkan yang demikian. Tapi akikahnya diteruskan, yang memang itu merupakan perkara yang benar, nak tunjuk syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, silahkan. Yang betul-betul, yang salah-salah, Nabi benarkan yang betul. Yang salah mengusapkan darah di kepala bayi tersebut dilarang oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dalam hadis yang lain Nabi bersabda, kullu ghulamin rahinatun bi aqiqatihi. Setiap bayi itu tergantung dengan akikahnya. Tudbahu anhu yawma sabi'ihi wa yusamma fihi wa yuhlaqu ra'suhu. Disembelih hayawan kambing untuknya, yakni bayi dilahirkan tadi
pada hari ke-7, diberi nama pada hari yang ke-7, dan juga dicukur rambutnya pada hari yang ke-7. Menjadi perbedaan para ulama berkenaan dengan masalah pemberian nama pada hari ke-7, cukur rambut, dan juga termasuk juga menyembelih kambing. Yang pertama, hukum melakukan akikah itu apa? Sebelum kita bahaskan 1-2 kambing dan seterusnya. Hukum melakukan akikah dalam mazhab Imam Syafi'i dan juga Imam Malik serta ramai daripada jumhur ahli sunnah wal jamaah berpandangan kalau akikah itu hukumnya adalah sunnah kepada orang tua bayi tersebut, kepada bapaknya atau orang yang nafkahnya wajib ke atasnya, wajib kepada dirinya. Maka dalam hal ini ayah adalah yang lebih wajib untuk melakukan akikah untuk anaknya. Sunnah akikah ini berterusan kepada ayahnya untuk dilakukan sebagai sunnah sampai anak itu baligh. Ya, ini kalau tak mampu, masih kecil apa semua, oke, kapan tunggu sampai mampu. Sampai bila ayah itu sunnah melakukan akikah untuk anaknya? Sampai baligh. Kalau sudah baligh, tetap sunnahnya akikah, tapi berpindah kepada anak itu sendiri bila mana ia mampu melakukan akikah. Dan ini adalah sunnah melakukan akikah. Lalu kemudian ini menurut mazhab Imam Syafi'i dan Imam Malik bersandarkan kepada hadis Rasulullah SAW, man wulida lahu waladun fa ahabba an yumsika falyaf'al. Barang siapa yang mendapatkan cahaya mata dan menghendaki untuk melakukan ibadah akikah, maka hendaklah dia melakukannya. Barang siapa yang mahu. Kalimat yang mahu ini menunjukkan ini bukan satu kewajiban. Kalau kewajiban perintah langsung, tapi ini tidak ada perintah langsung, maka menunjukkan akikah adalah ibadah yang sunnah. Pandangan yang kedua mengatakan la, akikah itu wajib. Pandangan ini adalah dipegang oleh Sayyidina Hasan al-Basri, Imam Al-Layth ibn Sa'ad, dan juga beberapa ahli fiqh yang lain seperti Ishaq ibn Rahawi. Ini ulama-ulama yang berpandangan kalau hukum akikah itu adalah hukumnya wajib. Berdalilkan dengan hadis Nabi, kullu ghulamin murtahidun bi aqiqatihi. Bayi yang lahir itu tergantung, tergadai, tak sempurna lagi kecuali ditunaikan akikahnya. Maksud ketidaksempurnaan ini mempunyai beberapa makna. Yang pertama, tidak sempurna pertumbuhan anak itu kecuali ditunaikan akikahnya. Yang kedua, tidak sempurna maksudnya atau tergantung hak anak itu kalau tidak ditunaikan akikahnya, anak itu tidak dapat memberikan syafaat kepada orang tuanya. Oleh kerana perkara itu penting bagi anak tersebut dan hak kepada anak yang baru dilahirkan, maka Imam Hasan al-Basri cenderung untuk mengatakan kalau hukum akikah itu adalah hukumnya wajib. Yang ketiga, hukum akikah menurut mazhab Imam Abu Hanifah mengatakan bahwasanya tidak masyru', yakni tidak disyariatkan orang buat akikah. Yang satu kata wajib, yang satu kata sunnah, yang satu pula mengatakan tidak perlu untuk melakukan akikah. Subhanallah, mereka ulama besar sebenarnya. Hasan Basri, Tabi'i, Imam Syafi'i, Imam Abu Hanifah, bukankah orang-orang besar? Nah, orang besar. Berbeza tentang hukum, berbeza tentang hukum. Maki-maki satu dengan yang lain, tidak ada maki-maki. Disebabkan oleh kerana masing-masing mempunyai asbab untuk mengambil ijtihad daripada sumber nas yang didapat dan dipahami oleh masing-masing. Kalau berbeza antara ini adalah sunnah muakkadah atau bukan muakkadah, masih dalam lingkaran sunnah. Ini berbeza satu kata wajib, kalau tak buat dosa. Yang satu kata sunnah, yakni kalau buat dapat pahala, kalau tak dibuat tidak mendapatkan dosa. Yang satu mengatakan mengingkari, yakni tak ada itu sunnah, tak ada sunnah akikah katanya. Kalau mengadakan jadi beda. Iyalah kalau tidak ada sunnah kemudian diadakan,
maka ini akan menjadi satu bid'ah. Masalahnya akikah, tapi 3 hukum disebutkan oleh al-ulama. Apa maksudnya saya kupas ini? Cara memahami nas mereka para ulama itu berbeza daripada satu sudut dan sudut yang lain. Dan mereka semuanya ketika berpandangan berdasarkan dengan hujjah. Tidak mesti Imam Syafi'i paksa itu Imam Hanifah untuk ikut kepada dirinya. Demikian juga Imam Hanifah tidak paksa orang lain untuk ikut kepada dirinya. Ini tanggung jawab amanah orang berilmu menyampaikan apa yang dia paham dalam nas, walaupun berbeza. Faham toh? Tidak. Jumhur mengatakan kalau akikah itu adalah hukumnya sunnah. Yang mengatakan mengingkari disyariatkannya akikah, yaitu hadis Nabi SAW. Nabi bersabda, la uhibbu al-uquqa, saya tidak suka uquq. yakni difahami oleh pengikut mazhab Imam Abu Hanifah, uquq itu adalah aqiqah, karena asalnya aqiqah daripada kata aqqa, uquq daripada aqqa, aqiqah daripada aqqa. Maka Abu Hanifah mengatakan, Nabi mengatakan la uhibbul uquq, saya tak suka ini uquq. Maka Abu Hanifah mengatakan kalau begitu aqiqah bukan disyariatkan sebab dalil Nabi SAW. Pemahaman. Tak, macam mana Abu Hanifah boleh cakap macam tu? Oh, dia paham macam tu dan dia ada dalilnya seperti itu. Jadi kalau masing-masing mempunyai dalil yang ada narasumber yang difahami oleh Imam Abu Hanifah, yang berpegang kepada Imam Abu Hanifah silakan jangan buat akikah. Yang berpegang kepada Hasan al-Basri wajib kena buat akikah. Yang berpegang kepada Imam Syafi'i silakan buat, silakan tak buat. Simple masalah. Faham tu? Berdalilkan juga dengan hadis Nabi SAW ketika berkata kepada Siti Fatimah, la ta'uqi, wahai Fatimah jangan kamu buat akikah, walakin ahliqi ra'sahu, akan tapi cukur rambutnya, wa tasaddaqi biwaznihi minal warid, dan bersedekahlah dengan kadar rambut yang dicukur itu dinilaikan dengan perak. Thumma ulid al-Husain fasanat min al-dalik, lahir Husain, Siti Fatimah buat macam tu. Artinya dilarang oleh Nabi untuk melakukan akikah. Ini dalil Imam Abu Hanifah mengatakan tak perlu akikah. Faham dong? Imam Syafi'i dan pengikutnya menjawab, wahai pengikut Imam Abu Hanifah, hadis yang kamu gunakan hujjah itu kalau Nabi la uhibbul uquq, itu maksudnya Nabi bukan melarang atau bukan menafikan disyariatkannya akikah, tapi maksud Nabi itu Nabi lebih suka ibadah akikah ini tidak digunakan lafaz akikah, sebab akikah itu daripada kata aqqa. Aqqa itu salah satu maknanya derhaka. Makanya ada uququl walidain, derhaka kepada orang tua. Birrul walidain, bakti orang tua. Derhaka orang tua, uququl walidain. Nabi menyebutkan di antara dosa besar uququl walidain, derhaka kepada orang tua. Kalimatnya itu uquq. Daripada situ disebut aqiqah. Jadi maksud Nabi mengatakan la uhibbul uquq, bukan perbuatan akikahnya. Kalimat uquq itu yang artinya derhaka itu Nabi yang tak suka, bukan perbuatan akikahnya. Ini takwilan daripada pengikut mazhab Imam Syafi'i bagi tahu kepada mazhab Imam Abu Hanifah. Ya pengikut mazhab Imam Abu Hanifah, kamu berpegang juga kepada dalil kalau Rasulullah melarang Siti Fatimah untuk melakukan akikah juga. Pengikut mazhab Imam Abu Hanifah mengatakan, ya Syafi'i, ya pengikut Syafi'i, saya berpegang akikah itu tidak disyariatkan sebab Nabi larang, la tahluqi, dia mengatakan kepada Siti Fatimah, jangan kamu buat akikah. Pengikut Imam Syafi'i dan jumhur mengatakan, ya Imam Abu Hanifah, wahai pengikut Imam Abu Hanifah, aku bagi tahu kepada engkau,
Larangan Nabi kepada Siti Fatimah itu bukan larangan untuk buat, tapi larangannya adalah jangan engkau yang buat, aku yang buat. Tetap dibuat juga. Kenapa Imam Syafi'i dan pengikutnya berkata demikian? Sebab dalam hadis yang lain diriwayatkan oleh Abu Dawud dan juga beberapa rawi hadis yang Nabi diriwayatkan kalau Nabi melakukan akikah untuk Hasan dan Husain. Dalam suatu riwayat 1 kambing, dalam riwayat yang lain 2 kambing. Macam mana dalam hadis ini Nabi larang Siti Fatimah buat akikah, dalam hadis yang lain Nabi buat akikah. Lalu macam mana nak menyantungkan larangan buat akikah dengan Nabi buat? Kalau nak dikatakan ada kontradiksi dalam hadis, tak mungkin Nabi tak akan bercakap 2 perkataan yang berbeza, yang ada kontras, sebab ini wahyu. Lalu bagaimana? Ya, diusahakan dalam kaidah ilmu mustalahul hadis. Kalau ada 2 hadis yang bertembung satu dengan yang lain, tengok dulu boleh dicantumkan atau tidak. Kalau boleh, cantumkan. Kalau tak boleh, tengok dulu hadis yang mana satu lebih awal, mana yang kemudian. Yang awal akan dihapus dengan yang kemudian, atau yang awal akan ditaksis oleh yang kemudian, dikhaskan oleh yang kemudian. Kalau tidak juga tak dapat diketahui, tengok mana sanad yang lebih kuat, yang ini atau yang ini. Kalau ini yang lebih kuat, maka dikatakan ini adalah hadis syadz, yakni hadis yang sanadnya berlawanan dengan hadis yang sanadnya lebih kuat. Jadi ada yang punya timbangan neraca untuk mengukur hadis. Ini maudhu, ini bid'ah. Ini hadis dhaif, tak boleh dipakai untuk sebagai dalil. Ruwaidan. Step by step, tunggu dulu. Kalau mengambil satu hadis ini dhaif, adakah jumhur ulama hadis mengatakan satu hadis ini dhaif? Atau satu orang mengatakan hadis ini adalah hadis dhaif? Kalau dia mengatakan, silakan orang ini mengambil kepada hadis itu hadis dhaif, tak boleh pakai. Tapi kalau orang yang lain mengatakan hadis itu hadis yang tidak dhaif ataupun dhaif tapi boleh digunakan sebagai fadhailul amal, maka dia pun punya hujah sendiri. Faham tu? Kata pengikut mazhab Imam Syafi'i mengatakan larangan Nabi kepada Siti Fatimah untuk untuk melakukan akikah, larangannya adalah bukan larangan untuk berbuat, akan tetapi Nabi yang akan buatkan untuk Siti Fatimah Az-Zahra. Adapun jawaban pengikut Imam Syafi'i kepada pandangan Imam Hasan Al-Basri yang mengatakan hukum akikah itu adalah wajib, adalah hadis yang dibacakan tadi. Apa kata baginda, barang siapa yang mendapat cahaya mata, yang dapat anak dan mahu untuk melakukan akikah, silahkan saja. Kalimat Nabi dan mahu maknanya bukan satu perintah. Kalau bukan perintah maka tiada kewajiban. Faham tu? Maka dalam hal ini lebih banyak para ulama ahli sunnah yang berpandangan kalau akikah adalah hukumnya sunnah, walaupun tetap ada mengatakan wajib dan ada pula mengatakan tidak disyariatkan melakukan amal ibadah akikah. Faham tu? Ada berkenaan dengan masalah hukum melakukan akikah. Bila melakukan hukum akikah, afdalnya adalah hari yang ke-7. Tapi bila dilakukan hari yang sebelumnya, silakan saja. Afdalnya saja. Nabi sebut 7. Naam, Nabi sebut yang ke-7 menunjukkan afdal. Bukan bermakna kalau belum tak sah akikah, kalau setelah tak sah akikah. Tak, afdalnya 7. Sebelum nak buat silakan, selepas nak buat pun juga silakan juga. Demikian juga pemberian nama pada hari yang ke-7. Kalau begitu 7 hari panggil apa? Afdalnya diberi nama yang ke-7. Hari sebelumnya itu adalah kalaupun zaman kita sekarang belum lahir pun orang dah tanya nama. Disiapkan tak apa, tapi untuk nak mengambil keberkatan hari yang Nabi sebutkan hari yang ke-7, supaya mendapat keberkatan hari itu yang Nabi sebut pada hari yang ke-7. Faham tu? Demikian juga mencukur rambutnya. Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab. Allahumma hdina bihudaka wa jalna min yusari Allah wa la tuwalliya waliyan siwak.
ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع من قلب لا يخشع من نفس لا تشبع من دعوة لا يستجاب لها رب زدنا علما ورزقنا فهما اللهم يا من وفق أهل الخير للخير وعانهم عليه وفقنا للخير وأعنا عليه اللهم لا تحرمنا خير ما عندك والشر عندنا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم الحمد لله رب العالمين. Ibadah haji umrah yang dilakukan oleh orang yang belum ma'rifat itu diterima Allah atau tidak? Apa maksudnya belum ma'rifat? Kalau yang dimaksudkan belum tahu rukun-rukun haji, maka hajinya akan tergantung kepada apa yang dilakukan olehnya. Adakah rukun semua dibuat atau tidak? Kalau ada rukun yang tak dibuat karena kejahilannya, tetap hajinya tidak sah. Hanya saja kejahilan itu, adakah kejahilan yang diuzurkan ataupun kejahilan yang tidak diuzurkan. Kalau kejahilan diuzurkan, maknanya dia datang entah daripada tempat yang tak ada orang alim, tak ada kursus haji, ini kejahilan yang diuzurkan, maka wajib bagi dia untuk qada sahaja. Tapi yang tidak ada keuzuran untuk belajar haji, pergi dan tak buat apa yang sepatutnya jadi rukun, maka di sini hajinya tidak sah dan dia pun berdosa karena tidak belajar apa yang dituntutkan dalam amal ibadah haji. Ini kalau dimasukkan ma'rifat itu dalam rukun haji. Datang satu masa saat manusia di mana mereka mengerjakan salat yang sebenarnya mereka tidak mengerjakan salat. Terdapat beberapa riwayat yang semira dengan hadis seperti ini. Kan min sha'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'atash. Berapa banyak orang puasa tapi tidak mendapatkan fadilah puasa kecuali haus dan lapar sahaja. Berapa banyak orang salat tidak mendapatkan fadilah salat kecuali letih sahaja. Salat yang dimaksudkan dan puasa yang dimaksudkan adalah puasa dan salat yang tidak menepati tuntutan syarak, rukunnya tak ditunaikan. Orang berpuasa meninggalkan makan dan minum, maki orang, mengumpat orang dan berkata buruk tentang orang, ini tidak ditinggalkan. Ini dia hanyalah dapat haus, lapar sahaja, tapi tidak mendapatkan ganjaran disebabkan oleh kerana orang yang puasa yang mendapatkan ganjaran bila mana menjaga anggota tubuh badannya daripada perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian orang yang salat, yang kalau hanya gerakan salatnya itu mengikut zahir seperti mana orang salat, tapi tak ada khusyuk dan tak ambil berat masalah khusyuk, karena ganjaran akan diberikan oleh Allah kepada orang yang salat sekadar khusyuk orang yang salat itu. Tayar kereta yang terpijak bangkai, anjing basah ketika kita kena sama ke. Kalau nak tanya itu najis atau tidak, najis. Nak sama atau tidak terpulang kepada tuan punya kereta. Kalau nak disama, silakan. Itu sebab itu pasal najis. Kita tak boleh nak katakan tak najis pula. Kalaupun sudah dibersihkan dengan air sahaja tanpa adanya debu, masih belum sempurna, karena kalau nak sama daripada najis tersebut adalah salah satunya dengan debu. Kalau nak sama atau tidak terpulang kepada tuan punya kereta. Apa nasihat atau pasal hadis berkenaan dengan fadilat puasa di bulan Rajab? Nah, ada beberapa pandangan. Yang pertama, pandangan Sayyidina Abdullah bin Umar dan juga Sayyidina Umar bin Khattab berpegang bahwasanya tidak ada puasa di bulan Rajab. Bahkan Sayyidina Umar pernah memukul kepada orang yang berpuasa di bulan Rajab, disebabkan oleh kerana berpegang kepada satu hadis yang hadis itu dinyatakan dalam Sunan Ibnu Majah, baginda Rasulullah melarang orang berpuasa di bulan Rajab. Hadis ini dari segi sanadnya banyak diperbincangkan dan dikatakan hadis yang baik, dan juga Sayyidina Umar bin Khattab mengambil tindakan demikian adalah ingin membersihkan sisa-sisa keyakinan jahiliyah tentang bulan Rajab yang dilakukan perbuatan-perbuatan yang bercanggah dengan syarak. Maka Sayyidina Umar melarang waktu itu untuk membesarkan, mengagungkan akan bulan Rajab, disebabkan untuk menghakis
sisa-sisa keyakinan masyarakat jahiliyah yang melakukan perkara-perkara yang tidak ada dasar kesahihan dalam agama yang dilakukan di bulan Rajab. Ini sebab kenapa Sayyidina Umar melakukan tindakan demikian untuk menghakis apa yang menjadi sisa keyakinan bangsa Arab jahiliyah. Adapun berpuasa di bulan, ini tanya berpuasa di bulan Rajab. Nah, terdapat beberapa riwayat yang disadarkan oleh Imam Tabrani dan juga Imam Ahmad Ibn Hanbal dalam musnadnya yang dinyatakan tentang riwayat disadarkan oleh Sa'id Ibn Jubair yang ditanya tentang meriwayatkan tentang Rasulullah berpuasa di bulan Rajab. Maka dijawab dalam hadis itu kalau Nabi SAW berpuasa seakan-akan tidak berbuka, dan terkadang Nabi berbuka seakan-akan tidak berpuasa di bulan Rajab. Dalam riwayat yang lain di bulan Sya'ban. Riwayat ini menunjukkan, kata Imam An-Nawawi mengatakan, hadis yang menyatakan ketika ditanya tentang puasa Rajab baginda Rasulullah SAW dijawab kalau Nabi berpuasa seakan-akan tak berbuka, dan juga di bulan Rajab juga Nabi berbuka seakan-akan tidak berpuasa, yakni terkadang berpuasa banyak, terkadang sama sekali tak berpuasa di bulan Rajab. Ditafsirkan oleh Imam An-Nawawi mengatakan bahwasanya ini bukan menunjukkan secara umum untuk menunjukkan hanya di bulan Rajab sahaja untuk boleh berpuasa satu bulan, tetapi di bulan-bulan secara kemuliaan bulan Rajab sama dengan bulan-bulan yang lain dari segi untuk melakukan berpuasa. Yakni larangannya bukan berpuasa di bulan Rajab, akan tetapi menunjukkan hanya dibolehkan berpuasa penuh selama Ramadan di bulan Rajab. Itu yang tidak ada nas untuk menyatakan anjuran untuk berpuasa hanya di bulan Rajab sahaja, tetapi ia dikongsi oleh bulan-bulan yang lain juga. Kemudian komennya Imam Nawawi mengatakan akan tetapi berpuasa di bulan Rajab masuk dalam kategori hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abi Dawud yang menyatakan puasa yang paling baik selepas Ramadan adalah berpuasa di bulan-bulan haram. Puasa yang paling baik selepas Ramadan adalah berpuasa di bulan-bulan haram. Bulan-bulan haram ada berapa? Ada berapa? Ada 4. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram dan juga Rajab. Dirujuk daripada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abi Dawud yang menyatakan tentang afdalnya puasa selepas Ramadan adalah di bulan-bulan yang haram. Di dalam bulan-bulan yang haram itu ada bulan Rajab. Berpuasa di bulan Rajab termasuk daripada kategori yang diperbolehkan dan disunnahkan, seperti mana hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abi Dawud tadi yang dikomentari oleh Imam An-Nawawi, yaitu yang menyatakan bulan Rajab termasuk bulan yang haram, dan bulan itu adalah merupakan bulan-bulan yang baik bagi seseorang untuk melakukan berpuasa. Menjadi perbezaan, bulan haram ada 4. Bulan yang mana satukah afdal untuk berpuasa pada 4 bulan ini? Mereka mengatakan bulan Muharram. Selepas bulan Muharram baru bulan Rajab. Afdalnya berpuasa di bulan yang haram. Menjadi perbezaan antara ulama juga, mana lebih afdal, berpuasa Rajab atau berpuasa Sya'ban, atau berpuasa bulan Muharram ataupun berpuasa bulan Sya'ban. Sebab dalam Sahih Muslim dinyatakan Nabi berpuasa di bulan Sya'ban seakan-akan tidak berbuka, yakni seakan sepanjang bulan berpuasa. Terkadang Nabi di bulan Sya'ban tidak berpuasa, seakan-akan Nabi tidak berpuasa sama sekali di bulan Sya'ban. Yakni perbuatan Nabi tidak setiap Sya'ban berpuasa terus, tidak. Ingin menunjukkan kalau itu adalah boleh sahaja dilakukan. Sebab Nabi melakukannya dengan buat dan tidak dibuat, menunjukkan perkara itu bukan satu kewajiban. Boleh kalau nak melakukannya. Maka dalam hal ini tidaklah kalau kita berpuasa selama bulan Sya'ban penuh seakan-akan kita memuliakan Sya'ban lebih daripada Ramadan.
Kalau kita berpuasa sepanjang Muharram umpamanya, seakan-akan lebih daripada Ramadan. Ataupun Rajab sepanjang Rajab berpuasa, seakan-akan melebihkan daripada Ramadan. Dalam hal ini adalah anjuran secara general untuk berpuasa, disebutkan dalam Sunan Imam Tabrani dan juga Imam Ahmad bin Hanbal dalam beberapa riwayat hadis yang disandarkan. Jadi bagi yang berpegang kepada pandangan Sayyidina Umar bin Khattab, silakan. Yang berpegang kepada madhab Imam Abu Dawud yang mengatakan sunnah, silakan juga untuk berpuasa. Yang penting masing-masing ada dalilnya. Nanti yang gaduh. Allah Ta'ala a'lam bis-shawab. Allahumma hdina bihudaka wa jannibna min syarri firrah wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan wa inna ala siyam wal qiyam واحفظنا من الآثام يا عزيز يا علام يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم والحمد لله رب العالمين. Kali ini mohon maaf banyak-banyak saya berusaha. Alhamdulillah.